Avatu I le tupu, I inga e tatau, o lana pule tonu, e ao lea, e whaamasino ia, I e ua saua, o e ua tinga ina, ia fifile muai. E peo le timunga, o lona fio mai, e fua mai ai maunga, le manu ia tu mau, e alolo falaba, e leto e masesei, e tupu ola ola, o e ami o lelei, o tupu onu uese, e ifoi a te ia, e fai taulanga pea, taulanga faafetai, o lana no foa inga, e tu maula balea, e pule pea o ia, e pule ao ao, e peo le timunga, o lona fio mai, e fua mai ai maunga, le manu ia tu mau, e alolo falava, e leto e masesei, e tupu ola ola, o e ami o lelei. Whaatailu mātou tu mali nei vaenga o le afiafi mātou mauelo walofu malawanga lelei. La eila ma oile vi inga. Hallelujah. Pale oile vi inga batu ya te oile tupu au le tupu sili sili le tupu. O tupu maleali I o le ile vi inga le wha manu ma le wha netanga. Nei o oile wha lava mātou tu talo I la ufio. Anga le lei mai la ufio mpa I mai la ufio lo mātou watua. Hallelujah, au mātou whasangatu mō le polo kalame o le taulanga fiafi le nei tu aso. Fatasi mai le nganga lau fio e teisa ia mea umai watu mea umai lou lava vi inga. Mātou te talo sau le ea sau le vani monimo silion sau wina o mātou loto. Ina ia no fotupu lau lava fionga pa ia I teimi uma fatasi mai ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Ia whatalo watu si o tātou ainga mafuta le ainga o le whatotua le ainga o keriso I nei vaenga o le afiafi. Hallelujah. Lau polo kalame, mala tātou polo kalame, whai pēa I le ataimi ma le ataimi. Hallelujah, praise God. Taulanga afiafi ina ua. Tau mai le afiafi o whamanuianga. Le afiafi anga le leio le atua. Hallelujah, ilana taita inga malana leo leonga. Iwa tato mawaifa amanu yanga e o maili nei tuaso vi ia la leli. Hallelujah, fatalo fatu fo iso stafa. Ele ngata ileo tato ainga. Ia o ngarulue I penga te whailangi o ilato uma ilea fale walesi, malea fale walesi. O alangaina ile manu malo le atua sili ese ala ia na fionga mamana. Hallelujah, whamanu atu le atua ia te utou. O le whiawa le atua ma o mai nei a fiafi, praise God. Hallelujah. E mata upu e sumarifitu ala tusi Luka ino na whai upu e luas fulu se ia o mai le whai upu e luas fulu ma le tolu e whapea o fisili mai ia te ia le au forsaio peo o mai a fea le malo le atua ua tali atu ia te ilato ua whapea atu e leo o mai le malo le atua ma le vaaya e mata
E le whaiane fo I tangata whauta o inei. Pe whapea atu. Pe whapea whauta o ila. A wā whauta o iai lava ia te outou le malo le atua. O whetala ia tu ia I le au so o mai lava o na pōtou te manana o te le ai ina ia iloa se aso e tasi o le atali I o le tangata. Ai le iloa e outou. Hallelujah, praise God. Pe au le tau moli ma tau wha iloa ma tau wha manino fo I ma beo se tu whaanga whaaleanganga I le neia fiafia lau polo kalame. E o mai a whea, pe o mai a whea le malo le atua. Ni ia le ali. Mai lea le soonga mai an whai upulu nai loas fulu. Ua tali atu ia te ia, ua tali atu ia te ilatou. Ua whaape atu e leo o mai le malo le atua ma le baaia e mata. E leo o mai le malo le atua ma le baaia e mata. Hallelujah. Praise God. Aleva pe waiate o jou lava. Praise God. E le whaiane fo I tangata whauta o inei pe la. A wa whauta ua iai lava lea ia te o jou le malo le atua. E le whapeane fo I tangata. Hallelujah. O inei o ila a wa ua ia te o jou lava le malo le atua. Ua whalongo pele au frasai o tala noa le Yesu iana saunoanga. Hallelujah. E tala noa ili malo le atua. Ua fia iloa ele au waenga ia pe matayo o mai a fea le malo le atua. Ia le ufa iloa e whapena fo ili whailoa ia te oil nei a fiafi. O le malo le atua e le o mai le malo le atua ma le vaia e mata tātou te vai o tamo e mai le malo. Pe tātou te vaia le malo I fea pe whapean tangata o lai la, o lai fea. Ua whetau whetulia I le lalolangi. Hallelujah, o le tala na le tamalo o tani e ue whetau whetulia I tangata e toa tele. E tupu tele le poto, e o mai fo I le poto, ma le mala malama. Hallelujah. E whetau whetulia I tangata e toa tele, e tupu tele fo I le poto, ma le mala malama. Hallelujah. O mea le whaia tangata I le neiva I tau. Hallelujah. E la hunga rore tangata I whetau tu walu le tuli. Ua tau whetuli. O mai o le wha evangelia, o le whaife au mai whea, o le whaife au mai whea, walu le tuli. Ai o mai a, o le o langa le tasi le o la ia, ele aia se o langa o suia. O mai o la ila, alu le tuli, tau whetuli, mai oka le wha au unga, o le la unga ta maloa. Pa il ta malo te wheatu e to ulu tangata, o a mea uma le wha malo longa o ke whaiaku soli, malo lo pipiri o ai tu ai ngā mea I tele whapena. E o mai a whea le malo le atua. Tau sa ili e tangata pe o mai a whea o le tala le ale au frasaio. Whai astu Yesu. E leo o mai le malo le atua ma le tiltilo I o tatou mataia. Hallelujah. You are not seen by your physical eyes. The kingdom of God is not seen by our physical eyes. Ele mwhaina mai o tātou mata. Wa ia te I tātou lava. Wha mai Yesu ulea wa ia te I tātou ai le whaintou ilo ele o pupula o tō mata whaaleanganga. Le anga o le malo le atua e whaaleanganga e le whaale tino. O le mafuanga na e le whaina wa ai se tangata whaale tino. Au mo mawhaina I loa e le tangata whaaleanganga. O le malo le atua o le ata o le anganga pa ia. Hallelujah. O le afio ifo o le anganga pa ia. Hallelujah. O le atale o le afio mai o le anganga pa ia e pei o Yesu Keriso I lona au so. O mai e tatalo. O mai e tatalo.
Whapea le whaingola o tau te talo, a o leo le au tā pēna o te alu le langi, ai o mai e te talo. Ta mā o le langi, ia pa ia lo suafa, whane ne e le atua, whane ne e le atua. Ia o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi le tātou te iai. E uwhai tātou whātinoa. A tātou whaatinoa le fina ngalo le atua, ma le me fina ngalo ia i le atua ia te i tātou. Pati oso siva, anga le leia ngā lofa, haleluia, fealo fani whawo ai, ngā lulua i le loto e tasi, whai maila o tuspa ia le tala pēteru, mua le pēteru, mutau mua whai upasuma lua, e fia va ai iai angelu i le langi me ia tātou te whaia. Ia ngai alan tātou whaatino, whaalonga le te talo, ia o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo i le langi, e ese a mea la e whai langi, ese mea ia e whai le lalo langi. Ai a o i fola le malo le pe palasi mai le malo le o le atua o le nganga pa ia. Ona iai le o le suinga ma iai mea te tele whate ia le tangata. Whate ia le tangata e wa iai. Ma fuanga nana te iai ni ko temo ma le tele o le au frasaio. Hallelujah. Nā tau waba ai tau mo whai se awala la tau te sa ili mai e mafuta ia Yesu. Fa maila la tau tala ele ai se isi na te mawhai o na whātau uwina mea ia e te whaia. Without Holy Spirit in our life we can't do anything. Healing, you can't do any healing. Le anga o le whaamalolonga e tafe mai, ma pai mai na ua tātou tutu whaatasi, ma fe whaawawa i male malo lea mai le langi o le anganga paia. Ia whaia lou fina ngalo i le lalolangi, e pei ona whaia i le langi. O mai ke riso ma le whaamalolonga whamai lato o se mata upu fou, ua te tei, ua tautatala e sa ngungu, ua pupula e sa ta waso. Hallelujah. Wa oso le pipili. O ai tu ai ngā mai ese ua whamalo loina ua tutuli te moni. Ua whaatutuina e ua oti. Nā le winga o ia mea. Without Holy Spirit e le mawhai ona tātou whaatinoa se mea. Without the Holy Spirit, we can't do anything of the kingdom of heaven. A ua mawhai ono tātou tautatala, ua mawhai ono tātou whati noa se mea. Ono lea, ono le whaamalo ma ia o mai lo malo. Lea ua whaapurupuluina i tātou ina ua hawhio ke liso i le langi. A fio mai lea nganga pa ia ua tātou a leanga i fuama ngalo. Ua tātou oli ai. Hallelujah. O i tātou sale ai se mea ia te i tātou. A ua whaatupuina e le atua le loto a nganga i to tonu ia te i tātou. E mawhai on tātou wa ai pei o le teimi o iwi mamango i le teimi o Eskiel. Na o iwi a mena tilo i ai Eskiel we whapenalo tātou walanga whapenale soifua leilo loa o i tātou. Whapenalo tātou tangata oti e whapenalo tātou tātitia e le ai mase mawhau tonu, mase mawhau wola ia te i tātou. Ai ina ua fio mai le atali o le tangata whaatino le mea e fina ngalo ai le atua ua toe tutu mai iwi mamango. Na whaia Eskielu i le atua. Mai le atua e toe ola iwi na Eskielu. Whai mai Eskielu ta mā ua na o oe lava e te silafia e leiloa ue leiloa e se tasi. Ai na o oe ua e silafia le taunu unga o iwi mango le atau oe o le atau au. Pe tate toe ola, pe tate toe tutu po le ase tūlanga ia te tātou. Whalongo i le upua le atua ia wawalo atu la ia whaitau tuspa ia.
Le ale wingo le upu vavalo faitau le tuspaia. Vavalo atu iai. Ta watu iai le tuspaia. Fa mai o te vavalo atu ai o whaalongo ua ngā sese ia whaia lo fina ngalo i le langi e pei ona whaia i le lalolangi. E le mawhain tātou whaatino ina se whaamalolonga. E le mawhaia eskielu, haleluia, ona tū mawhai se mea ilona malosi. Se i vanga nani whaataula i tu ao ngā mea e o i se oli. Haleluia, e iaia nganga leanga whaasala vei. Aya, ua tu la i mai whaatumu le atali o le atua, whaatumu le awhawhine o le atua, whaatumu le whanaua le atua. Vavalo atu la, e o te vavalo atu a u whaalongo atu ua ngā sese, ua pese, ua pati, ua oso, ua siva. Haleluia, ua whaatau pati. Ua vala au i le suafa o Yehova le atua. E leo o mai le anganga pa ia ma le vaia e mata. Pa mai Yesu e leo o mai le malo ma le vaia e mata. O ana upu ia le au fraseo ma le au tusi upu whaafia popoto. Whaafia ata mamai. Ia ua whetala Yesu ina ia tupu se ola fau i to tonu ia te i latou. Mo latou pulu nau ma nau mautai. Ina ia o latou iloa mea o le malo le atua. Ele o mai le malo le atua ma le vaia e mata. Ele tilo ia i mata e tou te vala au. O mai lo malo ia whaia lo fina ngalo i le lalolangi leo tātou whatino i nai. Tātou pepese ma mala au o nisi teimi o mai. Tātou te whamalo lo, not because of you, not your power. But from Holy Spirit. O mea uma mai le langi wa whailoa mai e le nganga pa ia te i tatu. Hallelujah. E o whetala i Yesu i ona so. Ele, ata i leo tangata su e vale ma tangata whaafia tonu a lato ua mio. Pea atu Yesu e leo o mai le nganga pa ia ma le vaia e mata. Hallelujah. Ele whapeane fo i tangata la le ila. Le leise la unga se whaifi awa oka so le whaifi awa le la o le lale la unga yo e la unga fo yo tele me na uf fe tau fe tulia i solo ai tangata e la unga lo le falongo i se talaka pa kunga watumu al watu le pasi ala tu le pasi atumu au e kalesia ma au lotu wa ai o mai a ole mea e tasi o langa aisea ele o faata uaina ele o alu i se langona. Hallelujah, langa e te sona sa ili fo waiate o tau lava whalonga le upuna. Lea so wat parat fai upu le iei. A luka mta upu sumar fitu. E whabea mai fai upu le lo fultasi. Ele fai ane fo i tangata whaauta o inei. Pe whapea whaauta o ila. A wa whaauta wa iai lama iate o tau le malo le atua. The kingdom of heaven is already in us. Tatou te leo ini. Ini moni meu monge oso. Tatou te leo ini tala inga. Hallelujah. Ani tangata o mea nai whaia tangata vai male vale. O mea nai whaia le tino whalongolo oso. Whalongolo oso. Whalongolo oso. Tātou te whaalongolongo male matau, tātou te whaalongolongo male ana. Ina ia, tu tupu wa venga ma i o tātou wa ai. Ma o ina ai o tātou tangata vai, o tātou tangata aunga vale. Ina ia whaatanga le anganga o le atua e feta lai i o tātou loto. Ia le ali. Mai Yesu i au tau tatalo. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e pei ona whaia i le langi. O mea umala e whai le langi.
Ua awina mai e ke riso ia te i tātou sale mawhai ona maua e le whenga inga tuai. Na oni tangata na awina mai ai e le atua le fe awe moli ai la na tala le lei pei o le tala e Peru. Ta mua whai mua sa ui mai le atua yala ese. Haleluya, fata mau a inga i tātou. Yala ese na ui mai ai le atua ina ia. Mawhai ono tātou loa yala ese pe o le taimi o le tūla whono, taimi o le salamo, ia taimi o le au perofeta, lea wa o mai le taimi muli o le tala inga Ioane le papatiso, di ia le li oala ese na ui mai ai, lea nganga pa ia ina ia maua i tātou, ale taimi o tātou viai. Haleluya. Ua tatala ina e ke risolo tātou vai, waba noa le langi. So stangata e tōtuli ma avatu i le atua o na pō ua mawahe. Tasi a tangata na o Mose, o le nuu i a Mose i le atua i a Mose i le nuu. Ai a nei te miua tātou iai. Ua e aru sa'o a o ia e momoli lau mana onga, momoli lau whaafetai, momoli lau whaato e senga. Momoli au mana onga o le aso se mea e te nau ma e manao. Ua e aba noa, ia whaia lau fina ngalo e pei o na whaia i le langu. E le leile atua, i taimi umalama. Ao tato i el nei baenga o le tato utaulanga afi. Haleluya. Mena mafau ile au forsaio. Eo o mai a fia leo fatu ele o mai le malo le atua maleva ai e mata. Tele na o tangata e fia whaalongolongo i isi tangata. Le tala leo o mai tato wona ni tato whaalongolongo i fia tato whaalongolongo. Sfa mole nai ato e te alu na to e fo i a leo le whaila unga. Ai tu umaso sofa. Ai tu umai, haleluya, lo malo langa manumi. Alawa to e fo i le whaila unga, ai to e fo i laba oi i le o langa tuai. Aisea, e te tau muli i le vala au alista ngata. E te whaalongolongo i la ngona o lista ngata. E o mai laba i ona pōne. A ole mana onga i o tātou whaalongolongo ma o tātou wo i le tuspa ia ta talo. Fai tau le tuspa ia ana pongi whalau tele a uele nganga paia. Ele leile atua i taimi umalawa. Ele ai se me te tau wa a samo ai fua. Mai alu fua o lai tatonu i. Ale fai mai. Ole atu ia o mai lo malo, o ai le malo, ole a nganga pa ia. A o ina no fotupu le a nganga pa ia whawawoa i mai tātou. O oe ole tangata mau oa. O oe ole tangata e te le popole vale. Aisea, langa le ia te oe le a nganga pa ia. Ona tō te le tangata a o ina o e tū mai le a batu le fe au po ole se tala e la unga ai. Aleluia, ese ale me alufai. Ese ale me aluanga ia ile mafau. E fe tu atu. Ele ai ma se mea e faia. Aleluia. Na mao malisi tangata i tutuila, o le tangata na mao ma tawhao ila na ekalisia. Mao le mata wala au maile, whaife au mate watu. Tutongi mai mapa sese ma watu ma le toi ina. E tala noa ia te oile ma tautia o le atua. Ma le mea aua e te whaalango i lo poto pe te whaalango i le tangata. Awa e inosia i luma o le atua. Le tangata e fai, le tangata mona lima tamatau. Maoro le mao i le matau nuu i le astona i asfaraile. Tau nuu au le i le ekalesia.
po le iwa lima, po le iwa ono, lea e whai e lau tala, iwa lima, iwa ono. Ma o ma whaalongolongo le au tala wau, e sau whe au al taita. Whai i le awali ina, il toi ina ma fiu, whai e whai a fiu, e whai sfa ma losi mo le au tala wau. Ia tate vai whatata wa ieni, au tala wau to a tele whapea. Te whaftaia i le atua, te lea la tu e whapea, te la tu e whama. Aleluia. E whaini whama lo simoni au tala wau, a leu te uwala au whaafua se ima ia te hau. Te le mana i o le tātou tā pena whaatasi ma le anganga pa ia. Tā pena lava o en saule o le anganga pa ia, o whele me e tauna whaonga, o whele me e tauna tu, o whele vaenga e tauna abe o lau lau. Au ma le amata mai le polas wharai le asto na i whapea mai whaifi au whiu. La unga oltae au le sa e la unga toi ina i le fiafi. Ia, tātou porka la mena ale lau tāpua. Ta latu tina e ta ele Project Worship i am fasoso. I ia leli. Malaya i luma o le atua le tangata e whai tangata mona lima tamatau. Aloa ta pena la unga mo le tae o le sa ua uma whaftai i le atua sa ua aia lava ea ula tau ia whaamanuianga le atua i le uwa ai. Haleluia i le ngai o inga le anganga pa ia i tutonu o le ekalesia. Ma le flow, haleluia, o mea uma sa ta tilo ta ita iai. Helo ta ita o stangata la uma o ta ita o tangata lea e alu ta la. A lewa to alu atu i se ekalesia whape. Wo uma wo o ile fiafi. Wo uma tala no i ele whaifi au ia, alu fiu ale whaatali bai luma e so mai o i e whaita tala. Wo uma na whaita la un sa e te toba tuma sau mai whape, ta ito le la tala le na whaima le whaifi au. Fiu to e tā pena o e la unga. A la whawhea ia le anga. Whaifi au e la unga. A le ua latu whama ia te au to e tā pena o e la unga. O le ua. Le la ula te tatalo. Nau whama whaifi au to e la unga o e. E una whru whau latou ia. Wau latou ia. Ia o te ili sau o suma i o le whaifi au. Me se o le suma i o e. So atu fiu o aso so mai o i. Ale wa matale lotu halu le Project Worship. Kua fefe ar feife au. Tua fefe ar tangata e la unga i lungo la tau taita. Ar tangata sa onga tu spa ia. Io ile mea sa e iaile lea onga le ka le sia le AOG. Ai matua fefe ar tangata e la unga. Ia la ua aluta talo le lotu e le whai atu i eili. La whai wai loa e le whawhine o a ue tauna latu e tatalo. O le la sauni ma le whawhine ala ua tūru ta malo i lunga o le pule la. Tātou tatalo, te i whawhine. Ia, ona umara e te ua musu mai le whaiwhi au ia te au whiu. Ia wha uma ia lua sa laga le garo. Ia mi ia le ali. Hallelujah. Praise God. Ia le ali. Tele tangata e whetau whetuli ai. Moi o le tai lai whea, o hai lai whea, o hai lai whea. Ai le ai ma se mea o i ai tangata. Na o le tele o le tautala, tele o le upu, tele o le whaamutalanga. Te mea na uto tele nei i tangata. Ta umai lore, te vai tau ma whaia so e se pāsese, ai alu ai e whaalongo longo i se la unga peni hini Hawaii pe, wa e peni hini New Zealand, aka le tumu. Hallelujah, ale tele o tangata ua toe solo muli o langa, e mai se whaifi au. A o le onga na oai, oka. Se matautia. O mai tangata o lai la. O mai tangata o lai nei. Aua nei e whaalongo i ai.
Awa ua ia te o tau lamba le malo le atua. Ua ia te tātou le whaau unga le anganga pa ia. Ua ia te tātou le malo le atua. Fa mai Yesu i ona so o awa ne i o tautu ua Yerusalema. Ai nonofo i le a ai. Se ia wha ofuina o tau i le mamalu mai le langi. Se ia maua e o tau le mea na fola fola e lo utamaa. Hallelujah. Se i maua e o tau le mea na fola fola. O ka nana o le nuku e tafe ai le sua susu ma le meli. Ai tele maua mai le na sua susu ma le na meli se awala whaingo fie o launga lue. Hallelujah, o le tātou ngā lue o ame uma tātou te whaia ma osi e ti ngā tātou te saili. Ole, for ina mai, saili e maua e o tui atu e tō ina mai. Keep on knocking the door, knocking, and let the Holy Spirit, hallelujah, show you and show everyone. Le mea e fina ngalo ia ile nganga pa ia. Vala au ia o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo ile lalolango le mana onga le ia te tātou vala au. Ile atua, ile ataimi, ma le ataimi, ia o mai lo malo, ia o mai lo malo, o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo ile lalolangi e pei ona whaia ile lang. Mai o mea le langi le utatou whaia ile lalo nei. Le watatala mai e le atua mo oe lo na atali i mo oe lo na fine au ina tau e taita ina e le nganga pa ia taita i le malo lea. O atali I mawhawhine o le atua. And those are led by Holy Spirit are daughters and sons of God. Hallelujah. O whanauna le atua. O atali ina o le atua e taita ina e le nganga pa ia. E whai le mea e fina ngalo ia I le nganga pa ia. Paule o le tatalo le whai. E Peteru male auso ina wa fio Yesu se fulu aso na fio a Yesu ile langi ai tatala fai toto a Yerusalema e palasi mai le afio le nganga paia palasi mai le afio le nganga paia o vava ai tangata e pe o laulau fai va fio lo tatia o ula ile au apostolo o mai lo malo, le malo mai le langi o le afi o le nganga pa ia na palasi mai a o fatalitali le tabalo o Elia ilana taulanga mavala au tama hallelujah fai loa ya Israel lopa ia malo mamal o wina mai le afi le na au wina ane I le taimi o le osi ngā taulanga hallelujah, ale tangata o le atua. Praise God. Le afilele na tilo I Mose. Hallelujah, ile la au tala o le ato o le sa taulo. Matanga le sa taulo fale tonu. Aeba ai o lo mumuma ia I le afi. E te maua mai le afi o le anganga pa ia ina ua sa taulo ina lo tangata tuai. Ma le leo fetalai Mose talai o se mai. O le afi o le anganga pa ia ma le la au tala o le ata o le sa taulo. Hallelujah. E tafe mai ai ina ua sa taulo o tamanatu faleton. O tala ngona whaingata. Hallelujah. Aya. Ai taba ai le matango fie lele wa tutula la I luma. Hallelujah, o Nebukadnesa male au I latou na matu. Oh, hallelujah, e pei o le latou mea fia. E pei o le latou mea. Hallelujah, oli le feo ai to tonu o le afi mumusa e sae. O le afi o le nganga pa ia. Hallelujah. E mate le afi
I le loto tele ma le fatua tua o le tangata po le atali o le atua. Mai e to tolu na watu to tonu a wato fa tangata e fōringa mai o le ano o le atua. I ia le ali, praise God. Le no nofo le au apostolo ma o I fafine sai lunga le afe au pito lunga. Se mea wa whamamai tala lau tu spaia wa se ngia mauli o ilato o ena tilo. O ena baba ai. A o tauta tala mai nei tangata I le ata mamai. Hallelujah, fasoa mai o le upua le atua. Lele wa tala noa mai Peteru le unua iki. Le unua I la unga o le aso Pentekoso. Ia whaia lou fina ngalo I le lalalangi. Pei ona whaia I le langi. Ele ia mea le pokalame le whai le langi na whai lunga le afe au pito alunga. Lele wala unga Petelu I le mana mai le langi. Hallelujah, ele masani na whalongo I talinga o le au oto I ina. Le whaasani o na whalongo I talinga o le au whai taulanga ma le osi taulanga I ni la unga whapefu me wase ngia o lato mauri. A lele wa oto mai el tamaloa o Petelu le tala I aioelu I le tō mai o le nganga pa ia perofetane a tali I mawhawhine. Leo wa fatino e Petelu le tangata, hallelujah, oso vale, le tangata malo vale, le tangata fiti vale, le tatou te sila mababa ai, o le toe taimi o Yesu, lele wa toso atu Yesu, e vatu ilo na famas nonga I le toe po, a lele wa fafiti Petelu. Ta mai Yesu e te ele vivini moa I le fiaf ili nei. Ma le pole nei se ia e fiti tolu mai ia tea. E maoni le afionga le atu. Hallelujah. Wa pupula mata o Peteru. Wa whamanuia ia Yehova le atua ia Peteru. Hallelujah. Wa inu Peteru I whamanuianga o le ono sai. Hallelujah. Ma le whaiwhai upo tangata ma le whaiwhai tala. Lele wala unga mai. Fai mai o tangata ba lea malelea o oina o fate ia ilato. Ile mana mai le langi wa fapeane isi o tautala mai pei o le pule. Na o le atua na te whamatala ina ia mea le o tautala mai tamalo o Petelu. Ia o mai lo malo. Tatalo ia o mai le malo le whaimoa o e whaimo o e whaimo I taua. Tato no nofo male malole tato fawoa I male malole tato feoa I male malole moe male malole tala noa male malole faia ia fai unga ile malole a o tala noa ia te oele malole I taimi uma lama ole malole nganga paia ma Yesu tele meu te fia amatu ia te auto mole ma fai auto ai a fioifo le nganga pa ia na te whaeloa ia te itato leo manuia I tato leo wa manuia I wa umanifa Yesu tele mea fa mai tala tus pa ia Yohane malana fuaitau a tu sia mea uma na fetala ia Yesu ele ofi le lalolangi ai la fa fela na maua mai mea ia watea a fio mai le nganga pa ia a fio mai le nganga pa ia na te whaeloa ia te oe na te whaeloa ia te au na te tala ina le malo le atua ma le malo e le ngata o le malo e whaavavau pei o le tala a o whaamatala e le tangata o Tanielu ia Nebukadnesa o umatu na malo a le malo e pei o le maale wa tupu ai le malo wa so ole lang e whaavavau le malo e le mawhaia e se malo ona wha umatia le mawhaia e se malo ona whato ilaloina le malo lea wa whalau tele o keriso e ala I le taita inga le nganga pa ia ai a fio isfo le nganga pa ia na te whalau tele ia te oto yo o mai lo malo ia whaia lau fina ngalo I le lalolangi e pei ona whaia le langi
malana fionga na fape atu eleo o mai le malo ma le vaia matalo ainga le malo na afua o lona tau o le toto o le tamai mamoe o Yesu Keriso o le malo wa au mai mo i tatou haleluia e fai mo oe e fai mo au haleluia tate a afu wai tate pulu wai tate off wai haleluia e fai a mea uma tate loto iai e ala i le taita inga le nganga pa ia wa awina mai le suwafa o Yesu Keriso le alii ma le faola e whamanuia i oe e whamanuia i atea o e whamanuia i sosetas e leo o mai le malo ma le vaia e matatata le whatantari lau tilo i mata ia aya a ua tilo ia i o tatou mata whale anganga le anga o tatou a ai wa tatou feinu haleluia wa fatu pulia o tatou tangata i le taita inga le malo mai le langi e ala ia Yesu Keriso lo tatou ali i maro tatou faola sa moalo wainga sa moalo watunu u le ainga o Keriso ia le manuia o le atua i le na ia fiafi ma nama atu le atua i ana family anga pa ia atu le atua i se paifo le ase mara onga fa feiloa i ele nganga pa ia tama la ei oi le vi inga ma pale oi le vi inga haleluia le ngaruenga le tangata tu inatu le ngaruenga sili ma le ngaruenga lilo le nganga pa ia na te whaatauta ia ma moli a aio fina ngalo ma loto taitasi le fe au o lau tala lele ma tau te talo alu ma le afi alu ma le mana fai ale mea e te fina ngalo ai ona o Yesu amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Manuia whainga malolonga o le nei afi. Lau au auna e tautua mo oile nganga wha maulalo. Ona o Yesu. Amene ma amene ma amene.